Gatra mahanyanya mawasa. Ih, pang nyak nyempog ipuné marupa pasaja bé klingang-klingang irika ipun ngawasang. Indik yadnyané irika. Panggung kling melipetan gelis. Ari sampuné puput ipun nelektekang, ngwaspadayang kawéntenan yadnyané rika bebanten jejaitané, né mangkin mawali ipun raris malih nesekin Ida Singgih Pranda. Padana kariman nyantos. Baosang titiang Ida Singgih Pranda kantun nyantosan minakadin ipun iparekan punika sampun nanang bongkling. Niwangan pamrajan gendang gending. Irika dados kajantos ipun pan bongkling olih Ida Singgih Pranda ring pamedalan pamrajan Idané malih nyida béh magending irika iseng-iseng Ida Singgih Pranda lingsir. Pan bungkling matur kenyeng. Rék asapunika parindiké, né mangkin ngawiwitin mahatur ipun Bapan Bongkling saih makenyir dados. Inggih titiang sampun ratu. Mapidaweg titiang ring Ratu Singgih Pranda, kawéntenan dados dauh wecanan Singgih Pranda sampun waspadayang titiang mrika diwau. Natas banten punika. Indik pailén yadnyané irika sampun telektekan titiang. Wénten kémang titiang akidik. Kémaon wénten sané ngréwedin manah titiangé matra kadi kémengan titiang mamanah. Nénéng durung titiang nanin mangantenan. Riantuk durung pisan titiang nan dados ngetonin saluir yadnyané irika, asapunika Ratu. Kentoné mawadah tulang. Kaping sikiné sané gumanti atur uningayang titiang manut kadi sané tonin titiang punika sané ring sajeroning dulangé. Maka raja. Miwah lengis. Sané wantah puput waspadayang titiang, wénten meka malih besi waja, minyak taler irika runtutanipun. Ngena sikapé Malih wénten taler malih amatra, sekar mena, sekar gadung, punika dados asoroh kangkat. Boya tingkah banten suci. Yén kamanah ajin titiang tambet punika boya ja tingkah banten suci punika, Ratu. Nika té pacang napi. Riantuk asapunika dados dagingipun punika pacang napi, Ratu Singgih Pranda? Padana ngandika alus. Riantuk asapunika aturipun Bapan Bongkling, né mangkin malih manyawis Ida Singgih Pranda malih né ban-ban alus. Datu té cai takonang. Nah, kéné, kéné Pan Cening, kakéh, kakéh to raosang Bapan Cening, dawanang pesan. Pipisé jua aba mai. Adan kéné sarén Pan Cening, mamulih saréna pipis, saréna aba mai mo. Malih matur Malih wau asapunika dados panyawis Ida Singgih Pranda, né mangkin malih ngwiwitin ipun Bapan Bongkling matur. Pan Bongkling. Makita nawang. Saking meled pisan ipun Bapan Bongkling maosang pang ipun nawang ja indik.